Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Tidzawerenga Luka mutu 3 ndime ya 1 kulekeza pa 6. Pa chaka chachikumi ndi chisanu cha ufumu wa Tiberio, mfumu ya ku Roma, Ponsio Pilato anali bwana mkubwa ku Yudeya. Herode ankalamulira ku dera la Galileya. Filipo m'bale wake ankalamulira ku dera la Ituriya ndi ku dera la Trakoniti. Lisinasiyasi ankalamulira ku dera la Abilene, ndipo Anasi ndi Kayafa anali akulu a nsembe onse. Pa nthawi imeneyo Mulungu adampatsira uthenga Yohane uja, mwana wa Zakariya mchipululu. Choncho Yohaneyo adayendera dziko lonse lozungulira mtsinje wa Yorodani. Ankalalika, ankauza anthu kuti tembenukani mtima ndi kubatizidwa kuti Mulungu akukhululukireni machimo anu. Izi zidachitika monga zidalembedwera m'buku la mneneri Yesaya kuti liwu la munthu wofuula mchipululu akunena kuti konzani misewu wodzadzeramo Ambuye, ongolani njira zoti adzapitemo, dzadzani chigwa chilichonse, chepetsani phiri lililonse ndi mtunda uliwonse, ongolani njira zokhotakhota, salazani njira zazigolondo. Motero anthu onse adzaona chipulumutso chochokera kwa Mulungu. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pa tsiku la lero Ambuye Yesu Khristu akufuna kutisonyeza kuti Mulungu wathu sayivala wake, ndipo Mulungu adzabwera kudzapulumutsa iwo amene ali ovutika. Mulungu wathu adzabwera kudzapulumutsa iwo amene ali ovutika. Adzabwera kudzapulumutsa iwo amene akumfunafuna kuti awathandize. Nkhani mafotokozedwa ya mdala wena amene iwo anali ukondozitama kuti iwo amadziwa kupha nyama, kotero kuti atambosakasaka ona kuti nyama sizioneka matengo ya pansi. Iwo anambokwera phiri, ife ndifa katswiri olo mphiri timakwela nukafuna nyama mphirimo, ise mpaka natima zigwira ngakhale mphiri mmene. Ndiye wena nambo wauza kuti amdala msamachitozita matero kuti inu ndinu wotsogola pogwira nyama mphiri ni moyipa, mphiri mkhozo kakalamuka mkugwa. Muzikamba zamwe inu osati za ife akatswiri. Ife ndife akatswiri kotero kuti tere mphiri pagwanji paja ise tima chatu masama soti ngakhale mphiri na mdala yawo.
ndiye kale mwatsoka lanji nupezeka kuti amdala yava atapita ukasaka nyama mphiri anakalamuka tsiku limodzi. Asherera ese kuti apange tumabreki iwo zavuta. Lomba mphiri mudziwa mukambokalamuka ukadzagwa pansi uyambopindimuka monga ngwiro ka. Amdala anayambopindimuka. Ayesere pano kuti mwina zitani kuti mwina agwire pena. Tsokanilo kunalibenso mtengo wakuti angagwire. Amdala anambokalamuka. Ukalamuka kunali lombo ulira. Mama, Mulungu wanga uli kuti? Mpulumutseni. Patsiku ilo anakumbuka ngakhale Mulungu. Amdala ali kugwa motero anadziwa lomba kuti ine ndine imfa. Ndiye kuti nilupita ukaphwanyika pansi paja nisanduka mizimiti. Nyama yogayika. Koma mwamwayi wanji amdala yava anazipeza kuti dzanja yakatsamira agwirira muzu. Ndiye atagwirira muzu nikumva kupansi kulumveka madzi yaluwota. Akuti ne mtsinje uja mmene mula ng'ona ambiri. Ndiye kuti nkagweramo mtsinje ng'ona zinidya. Tere ine ningogwiririra muzuyu mpaka na munthu abwera anipulumutsi. Amdala anamba kokuwa. Please, bwerani mudzanthandize. Anamvaso mauso yalubwerezeraso. Bwerani mudzanthandize. Lomba kaili ndiye mmene zilili mphiri. Amdala kale ndani kwadi kuliko munthu. Anamva kumwamba kunamveka mawu ati. Nilipo. Ndiwe ndani? Ndine Yesu. Nchani? Nipulumutse. Chabwino. Tayirira muzuyo. Ndiwe Yesu amweyo. Ndiwe nakudziwani kale ndimwe amene mumanifunira zoyipa kuti ine nkafa mukantengera akazi wanga chuma mukagawane toto ine. Kodi kuliko wina wakuti anipulumutse ine? Anamvaso maunso akuti nilipo wakuti nkupulumutsa. Ndiwe aniwe? Nafotokoza kuti ndine Yesu. Nchani? Tayirira muzu amene wagwirirawo. Choka singufuna apa ndiwe liti wonipulumutsa. Wina ndana abwera zampulumutse please nkufa ine. Ndiye amdala tuminyendo anafunga uopa kuti mwina tukafendera kufupi madzi ng'ona ingangoti nudonsera madzi. Amdala yava atagwirira muzuja anatopa. Atatopa tsopano manja mphamvu zata. Niyamba utayirira. Amdala anakalamuka. Nukagwira pamwala gejepo. Ala kazi pali mwala unakakamba kuti pansi pali mwala tayirira. Sembera tayirira kaleka. Ati sembena tayirira kale. Lomba iwe suka mbanso kuti yayi ndine Yesu naona kuti pansi pali mwala ungo kamba kuti tayirira ndine Yesu. Nkoneka ndibo kukulupirira kaya. Abale wanga patsiku la lero tikukamba kuti Mulungu watu alubwera kudzatipulumutsa. Kudzatipulumutsa kuchiyani? Kudzatipulumutsa kuzovuta zathu, kunkhawa zimene tingakhale nazo, kumapendekero amene tingakhale nawo, kapena umoyo wa uchimo umene ine ninu tingakhalemo. Mulungu wathu alubwera kudzatipulumutsa. Tsono alubwera kudzatipulumutsa motani? Poyamba tingona mawu oyamba. Mawu oyamba mprofeti Baruki alufotokoza za Israeli. Ndipo pomwe alufotokoza mawu aya Baruki nkuti Aisraeli anatengedwa upita mu ukapolo ku Babyloni. Iwo poyamba analuzichokitsa. Ise ndisa mtundu wosankhidwa wa Mulungu iwo. Pokhala wosankhidwa wa Mulungu kodi kuliko mtundu umene Mulungu anakambako kuti uyu ndiye mtundu wanga, anthu wanga, ine ndine Mulungu wawo. Ndife chabe. Ife ndife onyadilika. Tere wosafunika aziyang'ana kwa yani? Kwa ife wopembedza mafano. Wanthu amenewo.
koma anayenso okumbutsidwa kuti inu Aisraeli ngakhale mukutero tsatirani njira yabwino yachilungamo imene dzakuthandizani. Aisraeli sanayitsatire. Ndiye chifukwa cha icho mitundu ina inabwera yamphamvu, chifukwa iwo sanali wogwirizana, inangofika nuwathira nkhondo, nuwagwira wambiri, nuwatenga opita nawo kuti mu ukapolo. Tsono amene anakhalira anasiya nkhalamba, wanthu amene sangakwanitse kugwira ntchito odwala, ndi amene anakhalira tuwana totero kuti tuwana lomba tiugwire ntchito ukamata oloti tutenge tupite ku Babyloni tuzingokafuna vakudya. Maloma kuti titutenge tizikativuta vakudya tungokhalira tukunkuno kati nufa tuzizifera kunkuno. Nanga odwala tipita nawo bwanji ku Babyloni? Akachita chani? Tiye tingowasiya kunkuno adzango pokabweranso tikapeza atsirizika. Ndiye wonse waja mphamvu anawamanga manja. Azimayi na azibambo omwe nuwatenge opita nawo kuti mu ukapolo. Ndiye lomba waja otsala anambozifunsa, Mulungu wathu uli kuti pomwe ulola mtundu wako kuti upuwitsidwe motere, wanthu wako atengedwe opita mu ukapolo chotere? Kodi nyimbo zimene tiyimbe nyimbo zanji? Kodi tingakutamande ife ntiona zotere ziluchitika? Ndiye wanthu waja anapitabe ukapolo. Lomba waja otsala chochita nchiya? Mayi anali ni mwana, wana wake onse wamphamvu vatengedwa. Numusira chabe wodwala agwira bwanji ntchito? Kulibe. Komanso wonse wajaoneka kuti ali nzeru nuwatenga onse nusiya waja opanda nzeru. Ndiye wanthu anambongomalira, Mulungu wathu ife tili mu ukapolo, tili wanthu ofedwa, tili ngati mkazi wamasiye amene mwamuna wake wamwalira, amene wana wakenso wamwalira. Kodi udzatipulumutsa liti? Mpamenepo tsopano kuti mprofeti Baruki alufika akuti, anthu inu, iwe Yerusalemu, vula chovala chako cha maliro ndi chisoni, uvale mpaka muyaya zovala za ulemerero wa Mulungu. Tsopano Mulungu alubweretsa umoyo watsopano. Zija zimene analuganiza kuti Mulungu wakuyivalani, Mulungu sana kuyivaleni. Mulungu sayivala wake, alubwera tsopano kuti akupulumutseni. Tivule za maliro, tivale za chisangalalo. Chifukwa nchiyani? Chifukwa Mulungu akufuna kuonetsa ulemerero wako kwa onse okhala pansi pa thambo la kumwamba. Alufuna onetsa ulemerero Mulungu. Auonetsa bwanji ulemerero Mulungu? Mulungu adzakutcha dzina limene mpaka muyaya lidzakhala mtendere wachilungamo, ndipo ulemerero wachipembedzo. Ulemerero wako udzakhala poonetsa chilungamo. Munalephera kumbuyo uku kuti muonetse chilungamo kwa wina ni mnzake, koma Mulungu alubwera kuti akuthandizeni kuti tsopano muonetsane chani? Chilungamo, muonetsane mtendere. Ndipo ulemerero wako udzakhala mchipembedzo, upemphera. Ndipo tsono konzani msewu wakuti Ambuye adzeremo. Ndipo pamwe nakwera pa phiri nuwona nawaona wajana pita ku ukapolo, alubwereranso. Alubwera kuti lomba mumange fuko la mtendere, la chilungamo, komanso la chipembedzo. Tsono funso libwera kwa ine ni inu, nkuti anzathu yawa anawathandiza kuti adziwe njira imene afunika udzeramo, utsatira. Nanga ife pa tsiku la lero umoyo wathu uli motani? Abale wanga, ngakhale pa tsiku la lero zovuta ni zambiri, zotitayitsa chikhulupiriro nzambiri, zotipanga ife kufunsa Mulungu kuti kodi Mulungu wathu uli kuti, nzambiri. Yena ni mavuto mu moyo wathu. Mwina mu moyo wanga
yakhoza kukhala matenda. Mulungu muli kuti pomwe ine nikudwala chaka nchaka matenda si alunichoka naye sopita ku chalichi upemphako wanthu kuti andipempherere chikhulupiriro mwa iwe siziruchitika sinirupola. Kodi Mulungu mudzampulumutsa liti? Mulungu onani banja langa lakhala lonyazitsika ni zochitika. Ine nayesetsa kuti banja langa ili tikhale wogwirizana, womvana, wolemekezana, koma zotsatira nziti ulemerero wonse palije. Amuna wanga kumene alowera sikudziwika. Mwina wamuna ambodandaula akazi wanga ni matulewu. Ni chani? Ndiye tsopano mpamenepo pomwe ngakhale lero Mulungu akubwera kuti akuonetseni kuti inu muluganiza monga Mulungu akuivalani. Mulungu saivala vake ayi. Mulungu ni wokhulupiririka ndipo ni wachifundo, aenda nawo vanthu vake. Ngakhale lero akubwera ndipo numazifunsa ine ulemerero wanga tere ukhale uti poti ine nchimodzimodzi nakufa aenda chifukwa ine nchimodzimodzi kuti nnafa kalekale. Nzoonadi inde mwaona zonyazitsa, mwaona zokutetsani nzeru, mwaona mavuto, koma ulemerero wanu udzakhala chilungamo. Mpamenepo pomwe wena chifukwa cha mavuto poti mavuto ena yangwera ndiye kuti niyathetse mmene niyathetsere munthu asanifunse. Muyathetse motani? Akakhala mzimayi akuti poti ine ndisiri pa ukwati Mulungu nakhala nilumpe salompatsa banja amene nikumane naye yemweyo ningochitapo pikipiki na pikido. Kodi ndiye ulemerero wa chilungamo umene mukusonyeza? Akhalenso azibambo mzibambo mbiri izimveka. Ndiye akangona wadutsa amaye pang'ono. Mukafika liti? Kodi ndiye ulemerero wa chilungamo? Wena ngakhale mmabanja mmene apalomba pomwe kwayamba olima pomwe anthu ambogwirizana make apa chaka chinofunika tipedi mbewu pomwe alupita ukalima akangoti kolole wasanduka mbalame imene sigwirika. Kuti akaonekenso ndalama zikamthera ndiye pomabwera lomba na aphiri anabwera kuchoka kuwalale. Ndalama zatani zatha. Kodi ndife wanthu wachilungamo? Zomwe tanena kale kuti nthawi zina olovana kuti adyeko bwino pa manyumba chakudya chisowa. Nkhuku kuti adyeko nkhuku apiteko kwa aneba ampatseko bonzo mzake ya nkhuku ndiye kuti wadyako nkhuku. Koma iwe ukachoka paja upita kumowa uchitonopanga ife ndife vikwaya ife mufuna ungati vuto pali iwe wapatseni mowa wamwe kunyumba komanso ulemerero wathu wina akuti ufunika opezeka mumapemphero. Ulemerero wa chipembedzo upemphera osati ungobwera ku chalichi basa alarompasondo ndikapemphereko. Koma ulemerero weni chipembedzo chimenechi chirikuthandizani pa umoyo wanu kapena ayi. Muli mchalichi muno mchoka pano ng'anga iliko ibwere ng'anga ibwere idzagwire mfiti ndani amwe inu mwachoka ku chechi nanga ulemerero umene mwalandira kwa Mulungu Yesu Kristo amene mwalandira alugwira ntchito yanji mwa inu?
imwe zakuchechenza mwezo abambo ali mwana wachanzawo ezo isatiri mwana. Ulemerero wa chipembedzo ulipoti. Even ubwera wena kuti mbwere ku church mwangobwera kuti kali nkale kopitako hangazimfunsa anzanga mwina abambani dziwe kuti nilijobwera hazifunsa kuti achita ali kuti riningopitako. Wabwera mchechi akatulukanso mchechi akapita kubwalo ni monga nalili poyamba ni tsopano ni masiku onse ni pa nthawi zosatha. Mtere menemo basa angopita monga mbaka. Abale wanga, kodi ulemerero wa chipembedzo mwa ife uliwoneka motani? Ulemerero wa chipembedzo umaoneka pomwe munthu wabwera dzapemphera akapita ku nyumba zioneka kuti wasinda. Ngati munthu wachokodza pemphera tiyembekeza kuti pomwe wamva mawu ya Mulungu walandira Eucharistia ndiye kuti munthu wasindika. Osati tikachoka pano ungofika chabe ku nyumba drama ija yambaso. Nifuna paja tinalekeza ndaba nakuona paja unaluseka kwambiri pomwe abamba naluyango lomba nifuna nikuuziretu. Kodi nakanza kuti ngani ya ai ikaliche kuti iona kanza kuti abamba kukambirako mwina unakauza abambo ndiwe. Ukawauza kuti bwanji ulemerero wa chipembedzo uzioneka mu moyo wathu. Tili mu nthawi ya Advent. Nthawi ya Advent ni nthawi yakuti Ambuye alufuna obwera kuti adzatithandize. Advent liwu lotanthauza kubwera. Kubwera kwa yani? Kwa Ambuye Yesu Kristu kuti adzatipulumutse atiwombole ku makhalidwe ameneyo yoyipa. Chifukwa chake alukamba kuti salazani njira. Musalaza bwanji njira? Ni zimenezo zimene mwakala wena mumachita monga kuti muli pa phiro mukamaenda mwanyamula mtu vipikiti. Ife ndife. Ndani amene ati yese wina te angoka mwati moma nidziwa. Ndawa ine ntafuna dzwali jasingakalowe wena mkhoza kufa. Uzitukumula uziona monga uli papiri ni umfiti. Ni zimenezo zimene alukamba kuti salazani gwetsani makhalidwe yoyipa. Mukhaleni makhalidwe yabwino. Wena ni kuti mmene anayambanirana ni munthu. Ine uja ni mzako liti ine tinambana kale simkambitsana nda ine ayayayay lomba simngakhululukirani sikuti mpemphera kumodzi lomba watipemphera kumodzi yani ine ayi nkwana ine uja olo titakapezana kumwambako ngati ye kapena kumwamba kumene nikamkhululukire koma ngati ye adzapezeka ku jahena ine ku paradizo nkumwamba komwe kolibenso chikhululukiro chomwe. Wena wainu njira imene ifunika osalaziwa ukonzewa ni mtima wokhululuka. Mabanja wena akayambana yayi nditu ni mchechi muno anthu mwapeza angosekera abwerere ku manyumba kulibe mtendere. Wena achitouzidwa mnyumba sugona mugona pabwalo. Vamuna auzi make ngati unamasera nikuthira madzi otentha waniva nikalipo kuivala make nikalipo kuivala kulibe wena mtendere. Komanso wena nungomachapulidwa azimayi. Wana alibe mtendere wena m'manyumba. Chifukwa chachani? Chamakhalidwe. Mwina khalidwe la makolo lilusowetsa ngakhale mtendere wayani wa vana. Vana kamaenda nkhope yakugwa chifukwa cha makolo. Kodi tisalaza bwanji njira? Tsopano tikabwera ku uthenga wabwino tilupeza Luka alutifotokozera kuti zita zimene zinalonjezedwa kuti mpulumutsi azabwera
mulungu yemwe azatsogolera anthu wake Aisraeli. Mulungu sayiwala lonjezo lake. Anabwera motani? Akuti ayimwe mwayiwala nthawi ija ya mfumu mwayiwala zimene zinachitika. Pamenepo pa nthawi yomweyo pomwe kunabwera Yohane Mbatizi. Aluwasonyeza kuti mulungu atalonjeza pa nthawi yake anakwaniritsa lonjezo lake loti nzabwero udzakhala nanu, udzakutsogolerani kupyolera mwa Yesu. Tsono Yohane Mbatizi alubwera usonyeza kuti iye akuti afuna akonze njira kuti Yesu abwere bwino pa dziko lapansi. Yohane Mbatizi anali munthu wotani? Yohane Mbatizi iye anapita mchipululu, kakhala mchipululu. Yohane Mbatizi makolo wake sanala mphawi kwambiri yayi, anali nazo zokwanira, koma iye anasankha kusiya zonse za dziko zosangalatsa zolakwika nukakhala mchipululu. Mmene anayamba olalika mawu ya Mulungu. Ulemerero wake unali mkulalika mawu ya Mulungu. Chipembedzo. Ifeyo chipululu chathu nchiti chimene tifunika kuti tilowemo. Mwina wena wa ife ni umoyo woipa umene takhala tikukhala nawo, umene tifunika kuti tiusiye, kuti tipite mchipululu tizimane makhalidwe yotani woipa. Ndawolo mabungwe wena zimene zimavuta nzakuti munthu afika ungofika chabe moni nkufuna iwe nagaza tabwera kuno dzapembera koma nkufuna khalidwe lolakwika. Achoka pacha kodi imwe simbwerako kuchechi, muzibwera tizipempherera limodzi, tanzano timasonkhana kuchechi. Fike munthu basi yamba kozemberera. Khalidwe lolakwika. Mchipululu nuzimana makhalidwe ameneyo yolakwika kuti tsopano niyende mkuwala kwa Ambuye. Dzina la Mulungu likhale lotamandika kupyolera mu moyo wanga. Zimene adachita Yohane Mbatizi. Ndipo Yohane Mbatizi iye alupitirizabe uwunikira wanthu kuti adziwe mmene afunika otani uyendera. Aluwauza tembenukani mtima ndi kubatizidwa kuti Mulungu akukhululukireni machimo. Uyesere pano tembenukani, tembenuka abalemo naye sachitogumulirani munthu safuna tembenuka vanhu. Lomba tikambuka maza kuti konzani msewu wodzadzeramo Ambuye. Mukonza bwanji? Ambuye alufuna obadwira mitima mwathu. Safuna kuti akabadwirenso mkhola yayi, alufuna obadwira chani? Mitima mwathu. Musabadwire mkhola lero, mubadwire mtima mwanga ine, kuwala watibadwira. Afuna abadwire mitima ya ife osati mkhola. Lomba mu mtima mwako muli mwewa, muli ngwidzi, muli mkwiyo, muli chani vonse vili. Wapanga chimpota hai mu mtima. Njira imene alufuna okonza niyakuti mbanja mmene mwakhala muli wovutana tsopano mpezeke chani? Mtendere. Midzi mmene mwakhala muli usowetsa nzanu mtendere, mukhale chani? Mtendere. Tiwapemphe Ambuye kuti atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kukhala mboni zawo zokhulupiririka, komanso Mzimu Woyera utithandiza ife kukonza njira kuti Ambuye adzadzeremo, kukonza mitima yathu kuti Ambuye adzabadwiremo, kukonza mabanja yathu, kukonza midzi yathu kuti Ambuye podzabwera
adzatipeze tonsefe tili woyera. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.